Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman dan sahabat subscriber Nusantara dimanapun kalian berada. Semoga kalian selalu diberi kesehatan dan dimurahkan rezekinya. Kembali lagi di channel saya Depot Herbal, dimana setiap hari dan waktunya saya akan selalu berbagi tips dan berbagi cara untuk kalian semua, yaitu tentunya seputar kesehatan dan kecantikan. Pada video kali ini saya akan berbagi tips dan cara untuk kalian semua, yaitu cara menyembuhkan penyakit paru-paru ya, disertai batuk berdarah. Namun sebelum dilanjut, jangan lupa like, comment, subscribe, serta bunyikan loncengnya agar kalian tahu video-video terbaru yang akan saya bagikan nantinya. Oke teman-teman, langsung saja. Dimana bahan yang akan saya gunakan untuk menyembuhkan penyakit paru-paru ya yang disertai batuk berdarah ini adalah dari tanaman hias ya. Nah, ini adalah daun andong. Dimana daun andong ini banyak digunakan oleh kita ya, hanya digunakan sebagai tanaman penghias ya. Nah, ini kadang ditanam di pot, kadang di pinggir-pinggir rumah ya, di halaman rumah ya. Namun juga perlu kita ketahui bahwa daun andong ini banyak sekali khasiat dan manfaat yang terkandung di dalamnya. Nah, nanti manfaat-manfaat lainnya akan saya lanjutkan di video saya selanjutnya ya. Oke teman-teman, cara mengkonsumsinya yaitu kita hanya perlu merebus 2 hingga 3 lembar dari daun andong ini ya. Nah, kita rebus dengan air mendidih sekitar 5 hingga 10 menit ya. Nah, lalu kita minum air rebusannya dari daun andong ini. Nah, ini adalah contoh daun andong. Oke teman-teman, semoga video pendek kali ini bermanfaat ya untuk kalian semua dan bisa kalian terima. Salam sehat selalu dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.